n'était pas que malgré cette part que j'avais en ton âme, qui m'aima généreux, me haïrait infâme, qu'écouter ton amour, obéir à sa voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je t'ai fait une offense et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte et pour te mériter. Mais quitte envers l'honneur, et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. Immole avec courage, on sent qu'il a perdu celui qui met sa gloire à l'avoir combattu. Il faut qu'il apprenne à courir avec le ballon. Ouais. Qui court. Ouais. J'ai le ballon au pied. Ouais. Immole avec courage, on sent qu'il a perdu celui qui met sa gloire à l'avoir combattu. C'est des trucs comme ça. Ah, Rodrigue, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne puis te blâmer d'avoir fui l'infamie. Et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point, je pleure mes malheurs, je sais ce que l'honneur demandait de tout ton courage. Je sais ce que l'honneur, après un tel outrage, demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien, mais aussi le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire. Elle a vengé ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde. Et j'ai, pour m'affliger, ma gloire à soutenir et mon père à venger. Le marteau. Hélas, ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi, mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir, et contre ma douleur j'aurais senti des charmes quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Non, ça c'est un truc de ma chance. Cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû. Et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine, car enfin n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable. Car enfin ne n'entends pas de mon affection, de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur, notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Et tu t'aises en m'offensant, montrer digne de moi, je me dois par ta mort, montrer digne de toi. Ne diffère donc point ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête et je te l'abandonne, faisant un sacrifice à ce noble intérêt. Le coup m'en sera doux, aussi bien que les faits. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire autant que mon supplice. Je mourrais trop heureux, mourant d'un coup si beau. Va. Je suis ta partie et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir. Et je dois te poursuivre et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur, notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père, emprunter d'autres bras, ma chimère, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main, seule du mien, a su venger l'offense. Ta main, seule du tien, doit prendre la vengeance.
Ah, cruel, à quel propos, sur ce point obstiné, tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner. Je suivrai ton exemple et j'ai trop de pouvoir, j'ai trop de douleur, j'ai trop de courage. Après, il faudra rattraper. Pour souffrir qu'avec toi, ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir au trait de ton amour, ni de ton désespoir. Rigoureux point d'honneur, hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce. Au nom d'un père mort ou de notre amitié, punis-moi par vengeance, ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois. Je ne puis. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture. Force-les au silence et sans plus. Discourir sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie. Et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Va-t'en, ne montre plus à ma douleur, mon chagrin. Va-t'en, ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde encore, que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit, cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur, court hasard, la seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici, je souffre ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu, que je meure. Va-t'en. À quoi te résous-tu? Malgré des feux si beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Oh, miracle d'amour! Oh, comble de misère! Que de joies et de pleurs nous coûteront nos pères! Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fut si proche et sitôt se perdit. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance. Ah, mortelle douleur! Ah, regret superflu! Attends, encore un coup, je ne t'écoute plus! Adieu, je vais traîner une mourante vie tant que par ta poursuite, elle me soit ravie. Si j'en obtiens l'effet, je t'engage ma foi de ne respirer pas un moment après toi. Laissons nos amoureux et leurs chagrins de cœur, et revenons au Père et toute son aigreur. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse. Nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques soucis en ces événements troublent la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en sent l'atteinte. Je tremble de courage et je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé et je ne saurais voir la main qui m'a vengé.
En vain, je m'y travaille et dans toute la ville. Je cours et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la ville. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur. À toute heure ont eu lieu dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre. Et cet amour déçu par cet objet trompeur se forment des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa suite. Je crains du conte mort, les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus ou respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence si je vois enfin mon unique espérance? C'est lui, n'en doutons plus. Oh, ma crainte est dissipée, mes ennuis cessés et mes vœux exaucés. Ah, Rodrigue, enfin le ciel permet que je te voie. Hélas, ne mêle point de soupirs à ma joie. Laisse-moi te louer avant de prendre haleine. Laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité et ton illustre audace, fait revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens. Et d'une belle ardeur ta jeunesse animée en cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon heure, viens baiser cette joue à qui tu rends l'honneur. Viens baiser cette joue et reconnais la place où fut enfreint l'affront. L'affront, la gifle, le soufflet que ton courage efface. Viens baiser cette joue et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. L'honneur vous en est dû. Je ne devais pas moins, étant nourri de vous, et nourri par vos soins, je vous devais. L'odeur vous en est due. Je ne devais pas moins, étant sorti de vous, et nourri par vos soins. Je m'en tiens trop heureux, et mon âme est ravie que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs, ne soyez point jaloux, si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté, mon désespoir éclate. Assez trop longtemps, votre discours le flatte. Mon bras pour vous servir. Je ne me repens point de vous avoir servi. Mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras pour vous venger, armé contre ma flamme, m'a porté les coups jusqu'au fond de mon âme. Mon bras pour se venger, armé contre ma flamme, par ce clou glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien pour vous, j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien rendu. Porte plus haut le soin de ta victoire. Je t'ai donné la vie et tu me dois, et tu me rends ma gloire. Porte plus haut le soin de ma victoire. Je t'ai donné la vie et tu me rends ma gloire. Et d'autant plus que l'honneur
d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus aujourd'hui, je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime, éloigne la faiblesse. Nous n'avons qu'un cœur, nous n'avons qu'un seul cœur, nous n'avons qu'un cœur, il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir, l'amour n'est qu'un plaisir, l'honneur est un devoir. Ah, que me dites-vous, ce que tu dois savoir. Mon honneur offensé, sur moi-même se venge et vous m'osez pousser à la honte du change. L'infamie est pareille, suit également. Le guerrier sans courage et le perfide Armand. À ma fidélité, ne fouette point d'injure, souffrez-moi généreux, sans me rendre parjure. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma main est encore en vie si je n'espère plus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter. Non, en plus, c'est parce que moi, je fais vraiment ça pour pas prendre dans le dos. Tu vois ? Ni posséder, Chimène, le combat, le trépas. Et ne pouvant quitter, ni posséder, Chimène, le trépas que je cherche et ma plus douce peine. Et ne pouvant quitter, ni posséder, Chimène, le trépas que je cherche et ma plus douce peine. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait dans ce grand port entrée croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre et le fleuve et la nuit, dans une heure à nos murs, les amènent sans bruit. La cour est en désordre, et le peuple en alarme. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé ici 500 de mes amis qui, sachant ma douleur et connaissant l'offense qu'on m'a fait par ce soufflet, sont décidés à me venger. J'ai trouvé chez moi 500 de mes amis qui, connaissant ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis qui, sachant mon affront poussé d'un même zèle, se proposaient tous à venger ma querelle. Tu les as prévenus, mais leurs vaillantes mains se tremperont bien mieux au sang des Africains. Va marcher à leur tête, où l'honneur te demande. C'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. J'ai rien contre tous les Africains, c'est l'Afrique, c'est le père est de notre naissance. Nous, humains, on vient d'Afrique, donc j'ai rien du tout contre les Africains, et c'est juste, voilà, à l'époque, ça se faisait dire ce qu'il dit, mais moi, ça me révolte, hein. Enfin, bon, voilà, je vous dis ça comme ça. Va marcher à leur tête, où l'honneur te demande, c'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. De ces vieux ennemis, va soutenir l'abord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion, puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi son salut à ta perte. Mais reviens-en plutôt, les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront. Ne borne pas ta gloire avant de venger un affront. Porte-la plus avant, force par ta vaillance, ce monarque au pardon et Chimène au silence.
Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop court pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours et je veux que tu voles. Va. Viens, suis-moi, va combattre. Et montrer à ton roi que ceux qui perdent au compte, ils le recouvrent en toi. Bon là donc là j'ai pas encore écrit mais je vais l'écrire et là donc on imagine bien Roderick qui va en Afrique se battre pour le roi, hop là et là il revient, il raconte son histoire, il arrive et il dit: sous moi donc cette troupe s'avance et porte sur le front une mâle assurance. Nous partîmes 500 mais par un prompt renfort nous nous vîmes 3000. En arrivant au port, tant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2/3 aussitôt qu'arrivés dans le fond des vaisseaux qui leur furent trouvés. Quelle surprise, quelle victoire! Le débarquement! Bon, John Wayne, on a vu le débarquement, tout ça, le jour le plus long, machin, tout ça. Bon, enfin, on imagine bien le jour le plus long, tout ça, même si c'est pas vraiment les mêmes galères que c'était à l'époque. Mais bon, bref, enfin voilà. Sous moi donc, cette troupe s'avance et porte sur le front une mâle assurance. Le reste dont le nombre du fond de nos vaisseaux aussitôt furent trouvés, le reste dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience autour de moi, demeure, se couche contre terre, et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant caché, aide à mon stratagème. Et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre que l'on voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusqu'aux ports. Notre profond silence assure leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors et tous en même temps poussons des bruits et poussons nos armes et nos alphanges et nos combats pour... Nous nous levons alors et tous en même temps poussons jusqu'au ciel mille cris éclatants. Les nôtres à ces cris de nos vaisseaux répondent, ils paraissent armés, les morts se confondent. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de descendre, il se prend déjà plus. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. L'épouvante les prend à demi descendus. Non. Je vais prendre le truc là-bas. Ils couraient au pillage, ils rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre. Et nous faisons courir des rivières de leur sang avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Tu me dis si ça marche. Speak the speech, as I pronounce it to you trippingly on the tongue. But if you mouth it, like many of our players do, as live the town crier who can... Enfin, comme quoi, Shakespeare il disait Hamlet donne des cours Hamlet donne des cours de théâtre aux comédiens et il leur dit non mais faut arrêter de faire trop, faut pas faire trop, c'est la vie, il faut arrêter. Le théâtre c'est le lieu de la vie, on représente la vie, on représente pas je sais pas quoi, un spectacle ou un truc, non, c'est la vie le théâtre. Donc voilà, il faut arrêter de se la péter, faut arrêter de... il dit massacrez-moi ce comédien qui est mauvais, envoyez-le faire le clown, ça il sait très bien faire, c'est bien, mais non, bon bref, tout ça pour dire. Ok, elle est là.
cette obscurité, la clarté, prenons-en. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît et leur terreur s'oublie. La honte de combattre sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Faut trouver une idée pour pas abuser le bois. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang au leur font d'horribles mélanges. Et la terre et le fleuve et leur flotte et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. Alors, J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres. Ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour et ne les put savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cesse, cède la place à la peur de mourir. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux, des cris épouvantables font retraite en tumulte. Font retraite en tumulte et sont considérés si leurs rois avec eux peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les emporta, le grand flux les remporte. Le flux les apporta, le reflux les remporte. C'est beau ça. Le flux les apporta, le reflux les remporte. Cependant que leur roi engagé parmi nous et quelques-uns des leurs tous percés de nos coups, disputaient vaillamment et vendent bien leur vie à se rendre moi-même en vain. Je les convie. Le cimeterre au poing, et ils ne m'écoutent pas, mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais en vain, ils se défendent, ils demandent le chef, je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps, et le combat cessa, faute de combattants. Donc voilà, là ça va quand même mieux. Rodrigue a gagné, voilà, mais quand même. Et donc Rodrigue, comme ça, comme il a gagné, comme lui disait son père, si tu reviens vainqueur, apprends que revenir vainqueur est l'unique moyen d'obtenir son cœur, enfin un truc comme ça. Voilà. Donc il revient vainqueur et du coup il va voir sa Juliette. He just had scars that never felt a wound, but soft. What light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun. Arise, fair sun, and kill the envious moon, who is already sick and pale with grief that Sue, her maid, are far more fair than she. Sue, it's you, but it's à l'époque. Are far more fair than she. Be not her maid, since she's envious. Her vestal livery is but sick and green, and none but fools to wear it. Cast it off. Oh, it is my lady. Oh, it is my soul, my love. Oh, if she knew she were. Two of the fair stars having some business to entreat her eyes to twinkle in the fair stage of return. What if her eyes were there in her hair, the brightness of her cheek would shame the stars as daylight does a lamp, and the bird would sing, thinking that the night is over, and this is the day, this is the day today. Today, c'était le jour le plus long, ouais, c'était ça. Le jour le plus long, bah ouais, quand les morts, bon, le Rodrigue, bref, je me comprends. Quoi, Rodrigue? Donc Rodrigue va voir son amoureuse, sa Juliette, Roméo Juliette, non. Quoi, Rodrigue? En plein jour?
D'où te vient cette audace? Va, tu me perds de mieux, laisse-moi de grâce. Je vais mourir, madame, et vous viens en ce Dieu, avant le coup mortel d'y dire un dernier adieu. Cet immuable amour qui sous vos lois m'engage, n'ose accepter ma mort sans vous en faire hommage. Tu vas mourir? Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir, mais tu te moques de moi. Tu vas mourir? Ton sang est-il si redoutable qu'il crée l'affront dans un cœur redoutable? Qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible ou qui le rend si fort que Rodrigue va combattre et se croit déjà mort? C'est pas vrai. Celui qui n'a pas craint les morts ni mon père va combattre Don Sanche et déjà désespère. Ainsi donc, au besoin, ton courage s'abat. Je cours à mon supplice et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur, c'est bien m'ôter l'envie quand vous cherchez ma mort de défendre. Eh bien, ma fidèle ardeur, c'est bien m'ôter l'envie quand vous cherchez ma mort de défendre ma vie. J'ai toujours même cœur, mais je n'ai point de bras quand il faut défendre ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cette nuit m'aurait été mortelle si j'eusse combattu pour ma seule querelle. Mais défendant mon roi, son peuple et mon pays, à me battre trop mal, je les aurais trahis. Mon esprit généreux ne hait pas tant la vie qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort, j'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre, je ne méritais pas de mourir par la vôtre. On ne me verra point en repousser les coups. Je dois plus de respect à qui combat pour vous. Et ravi de penser que c'est de vous qu'ils viennent, mon bras se fera tout un plaisir de vous rendre cette joie. Et ravi de savoir que c'est de vous qu'ils viennent, puisque c'est votre honneur que ces armes soutiennent, je vais lui présenter mon estomac ouvert, adorant dans sa main la vôtre qui me perd. Si d'un triste devoir qui me fait, malgré moi, poursuivre ta vaillance, prescrite à ton amour, une si